politik goróinna asé, tamam ke tamamottí ek óiyoré, ek awaz óiyoré, ek pletformor mazé ham goríbar dorhar asé dé éçe, añára alog alog óiyoré zeto óto fisé zairgói, ar muúmikka ziín niki Budist asé añárar ducmon, ítara zeto óto mozbut ói zargói, ar añára zeto óto tanazzulit zairgói, naittefakit zairgói, tará zeto óto mozbut óiyoré, añárar muúntu mozbutir sáñte tiyar, ar añáráre maribálla, añáráre nuksan goríballa, añáráre borbad goríballa planing ókkol gorér. Ehón añárar zedún siyasot gorér, iín óilde fardan fardan infiradi ham ókkol gorér dé ítara, hár ekzonor moksód alog alog, tará yián hoói no fare dé, tará kiyólla gorér dé, ki gorér dé, ar hoçé foóñsito saádde, ar tarár hádaf ki, target ki, ar tará hásil ki goittó saádde, yián tará nozane. Ziyánor zoriya añára becá-becí nuksanot así, becá-becí añára fisé zairgói, añárar ducmon zeto óto mozbut ói zargói. Añára hár ekzon zedún niki ehón politik gorér, hár ekzone alog alog polisi loiyoré, mein target asé dé yíanottí háthiyóre, hár ekzon one man show bonibálla, hár ekzon nizoré nize bála ham gorídde en hoiyóre zahér goríbálla e polisir mazé asé. Toi yián óilde becá-becí golot rasta, golot polisi. Añárattí ki gorón accíl? Añárattí hondila gorí gorón accíl ham? Common objective ziyán niki hoó, añárattí yiáni muctaraka polisi zibá accíl, ibá ektiyar gorón accíl. Hár ekzonor ham alog alog óile, rasta alog alog óileyo, moksód ekkán óon accíl, target ekkán óon accíl. Yiáni yián ki buli hoilé, Arkanor zomin. Yián añárattí target óon accíl. Otolla bóliyoré aññí añár fura Ruáingga koumor ziín niki politik goródde asé, asó, ítararé hoiyúm, Allar waste onorá ettefakor dairar mazé aizogói, íbar mazé bálai asé. Ar koumor nejator rasta óilde yián ettefakor rasta. Ar añárattí hámaha kucíc goríyoré uggúa muctaraka kuwot wala polisi bana foribó. Ar íba moidanot óiti, baáre óiti, hár mikká afosor mazé taawunor sáte añárattí hamoré age baça foribó. Toi ettefak, ettehád hoóde íba bicí boro ciz. Íba hondila hoilé añár Kuran Córifor mazé añár Allaye, Allah subhanahu wa taalaye wazeh tourore formai diyé, zibá niki aññí ottí ayat foijjí. E ayat ibáre hámica becá-becí maincé istemal goré, gura hotá to, dhoóñr hotá to. Lekin hákikotor mazé ibá uggúa bicí boro azim ayat, bicí boro mafhum ibá. "واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا." Tamam ummotor ibár mazé islah asé. Kiyólla buli hoilé, ibár mazé jomaátor cokol asé otolla. Jomaátor cokol toón mani Allah subhanahu wa taalar rozamandi toón, Allah subhanahu wa taalar ehsán toón, Allah subhanahu wa taalar rahmotor tole toón. Toi otolla bóliyoré Allah subhanahu wa taalaye ki hoiyé, tuáñra Allar rosíre dóro, bekkúne miliyóre, "ولا تفرقوا", afosor mazé tuáñra tafarruk no dhaillo, afosor mazé tuáñra naittefaki no óiyo. Allah subhanahu wa taala, Allah subhanahu wa taalaye yián wazeh tourore formai diyé. Toi ibár mazé insánolla islah asé, insánolla faida asé dé, muminolla faida asé dé, hás goríyoré añára zibá niki uggúa komzur koum así, Ruáingga koum, ibár mazé hí añárálla faida asé, añárattí ibá bade ar honó rasta nái. Añárattí otolla ek hí pletformor mazé zoma óiyoré añárar ducmon loiyoré añárattí mukabela gorá foribó. Endilla hádis córifor mazé Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formaiyé, "يد الله مع الجماعة." Allah subhanahu wa taalar át jomaát walar uore, jomaát wala hoóde ibá hon, Allar rahmotor tole, Allar meherbanir tole, Allar sayar tole, Allar át hoóde ibá ki? Allar át toón mani Allar himayat toón, Allar himayat toón, Allar meherbanir tole toón, Allar rahmotor tole toón, Allar sakinar tole toón, Allar muwafekotor tole toón. Toi otolla bóliyoré añárattí hár hálotor mazé ettefak, ettehád óiyoré Allar rahmotor tole táfan, Allar meherbanir tole táfan, añárattí ek ówa foribó, ekkán pletformor mazé óiyoré añárattí ducmon loiyoré mukabela gorá foribó.